Håfa Adai, guåhu si Ana. Yan guåhu si Jules. Yan hami i Mamatinas na Famalao'an. Ya på'go para bai in fa'nu'i hamyo taimanu mamatinas lachija. Para este na fina'tinas un nisisita asukåt, cornstarch, chåda, mantekiya, vanilla extract, yan pound cake. Po'lo un tåddong na såtang gi feggon yan nå'yi halom 6 na tåsan leche yan 3/4 na tåsan asukåt. Po'lo i feggon-mu gi mediånu na manaipe, pues chalågua dídide'. Pues, såkka tres na chåda, chule' cornstarch yan leche yan un båti todu. Un nå'yi chåda yan cornstarch gi la'uya yan kontinua yumalågua. Mungnga pumåra osino siempre måsa i chåda. På'go un nå'yi cornstarch yan leche na binåti gi la'uya yan kontinua yumalågua asta ki che'ok. Yanggen esta che'ok, nå'yi i lågu na mantekiya yan 2 kuchåla na vanilla extract. Un båti todu para kåsi 5 minutos, pues chuda påpa' i binåti-mu gi i ma'uchot na pound cake. Nå'yi påpa' didide' na cinnamon gi hilo' i custard, yan na'manengheng gi kahon ice. Ennao ha'. Un plånta ya un gosa. Si Yu'os ma'åse'.